n'umutambukanyi wanyu banyakubahwa bashinga amateka namwe bakenguza amateka mwatowe mu gisagara ca Bujumbura, nyakubahwa cegera cy'umukuru w'igihugu, banyakubahwa bashikiranganje mugize leta y'u Burundi, banyakubahwa bakozi b'Imana ahanohera kuri mama Buntu n'abandi bakozi b'Imana baje bamuherekeje, banyakubahwa mwese basitanteri murongoye amakomine 3 agize igisagara ca Bujumbura, banyakubahwa mwese umwe wese mucubahira Imana yamuhaye, banyagisagara tugira amahoro, dusangwa amahoro, ubumwe, ibikorwa, umutekano n'iterambere mu gihugu cyacu Burundi. Nyine cyubahiro mu nkundire nanje nifadikanye no dushize mu maboko y'Imana, nongere nshimire Imana ushobora byose
yo yagendanye n'intwaza rumuri kuva aho rwatangura Igitega ndetse kugeza uno munsi aho rusozerewe mu gisagara ca Bujumbura, ikabarinda isato n'inzoka zindi zijyana n'ibikoko. Mugabo uno munsi bakaba barushikanye runo rumuri mu gisagara ca Bujumbura. Nagomba mumfashe dukengurukira iyo Mana yabazigamye. Kwizina ry'abanyagisagara ca Bujumbura no kwizina ryanje nyene, nagira ndabahe ikaze nyene icubahiro umukuru w'igihugu cy'u Burundi, nongera ndabakengurukira akaryo mwahisemo kuza kugorobezana natwe hano. Kaze mu banyu, muje mu babakunda, muje tubakumbuye. Nagomba rero mwese shengero muri hano mumfashe dukura ubwatsi mu kumukomera amashi menshi ndetse n'impundu zirimo. Ndasubiye kubaramutsa amahoro y'Imana mwese. Burundi oye! Amahoro oye! Urumuri rw'amahoro oye! Igisagara ca Bujumbura oye! Uyu munsi dutaramiye ku civugo kivuga kiti twese hamwe turwanye ubukene, Uburundi bwacu butera imbere. Kugira ngo Uburundi bwacu butera imbere, nta kindi nta wundi mushinge dufise atari ubwa mbere amahoro. Aho mubona amahoro twari twarayabuze mu mwaka y'imbere y'ibihumbi 2005, abarundi bose bavuga bati nofuma mbura byose nkaronka amahoro. None amahoro twarayarose, dukomera amashi Imana yacu. Urumuri rw'amahoro, ahari urumuri koko haboneka umuco. Urumuri rw'amahoro ruzana koko ubutumwa bw'amahoro, ruzana ubutumwa bw'urukundo, bw'ubumwe, bw'umwumvikano. Urumuri rw'amahoro ruzana akanyamuneza mu muryango. None rero kwizina ryabo dusangiye kurongora igihugu, mfise akanyamuneza ko gukenguruka cyane iyi ndwi tumaze. Urumuri rw'amahoro ruriko rurazunguruka mu gihugu cyose, ruriko rukwiragiza ubutumwa bw'amahoro, ubutumwa bw'ubumwe, ubutumwa bw'urukundo. Uru rumuri rw'amahoro rugira 15 rwaje rutuzaniye imigisha idasanzwe. Twari tumaze iminsi itari mike abenegihugu batanguye guhanga amaso ijuru, bavuga bati mbega kumenga imvura yataze. Urumuri rw'amahoro rwazananye n'umuhezagiro uvuye mu ijuru. Imvura yacitangura kugwa umunsi urumuri rw'amahoro rwatswa. None ruhejeje kuzunguruka intara zose z'Uburundi, rushitse ngaha ata ntara n'imwe idafise imvura uno munsi. Dukomera amashi Imana yacu.
rwatanguranye akanyamuneza ko kuzana umwizero, none rushitse mu ntara ya Ihereza rufise akanyamuneza. None rero muri ako kanyamuneza k'amahoro tugume twibuka urumuri rw'amahoro rwaje kugira rugume ruhembera, rwatsa rudomeka ka gacanwa ka kabeya kari mu mitima iwacu, akabeya k'amahoro rukaza rusubira gukabura imitima yacu, tugume twumva amahoro. Amahoro twayarose atugoye. Subire ndabibutse gatoyi, muribuka yuko mu 2005 ariho twatanguye inzira y'amahoro mu Burundi. Abenshi bavuga bati mbega biracashoboka? Yemwe ndibuke twese twavuga tuti nimukundane, abandi bati biracashoboka, tuti ibidashobokeye abantu bishobokera Imana. Ico gihe twatanguye inkino z'amahoro. Izo nkino zirahuza abarundi, zirahuza urwaruka, turava muri vya vyiyumviro vy'injyane dusubira kuba abarundi b'umutima. Niho rero sogokuru wacu Petero Nkurunziza niho yacabona ko bibereye yuko ayo mahoro turose twari twarahabiye tutoyibagira yo ntibagirwa mu mitima yacu. Acatanguza urumuri rw'amahoro. Guhera ico gihe ku mwaka ruguma ruza ruratumurikira, ruhembera, rusubira kwatsa kakabeya kugira kagume kameze neza mu mitima yacu. None nagira ndabasabe ko iyo mboneza yacu sogokuru wacu Petero Nkurunziza mwova hasi tukabanza tugamwibuka tumusabira no ku Mana. Murakoze cyane, Imana imwakire mu biganza vyayo vyiza. Kuva urumuri rw'amahoro rutanguye, uretse ko rwamurikira abarundi mu mahoro, rwaza ruzanye n'iterambere mu mihani wacu, mu makomini wacu, mu ntara iwacu. Urumuri rw'amahoro ruza ruzanye iterambere. Twatanguye twibakira amashure, dutangura twibakira ibitaro, amavuriro, twisanurira amabarabara yacu, turubaka aho dukorera, mu biro dukoreramwo mu ntara zitandukanye, turubaka ibibanza vy'inkino, twarubatse, turakingira idukikije. None nimurabe uno musi intambwe Uburundi bugezeko, tugeze ku ntambwe nziza cyane. Ndafise akanyamuneza iyo ndi muri urwo rwaruka rwacu, koko ndafise umwizero nciye muri urwo rwaruka ko Burundi bugiye kuba igihugu rurangiranwa. Sinzokwigera mpengeshanya kubivuga, ntamvo nimwe iriho yoshobora gutuma Uburundi budatera imbere. Uburundi Imana yaduhaye vyose, mugabo twarabaye babahe biyake, shetani iradutera, twishinga iryane, twishinga kubonanamwo abahutu n'abatutsi n'abatwa, aho kubona ko turi abarundi, hanyuma tuja mu ndyane, bituma tudatera imbere. Nihaba uno munsi bavuga ngo Uburundi n'igihugu gikenye, icabitumye ubu twarakibonye. Ntitukarekure iciza twafashe, twaramaze kuronka amahoro. Uno munsi mu mitima yacu hatanguye kweyuka kugira ngo twiyumvire rero ingene twubaka ico gihugu cacu, ingene dutera imbere. Ndanezerwa cyane kugwaruka bw'ubu kuko ubu rurahabona icatumye Burundi budatera imbere. Mwame mugifise kumuzirikanye kugira ngo ntituze dusubire kwanjanjwa.
nuko twibagiye igihugu cacu. Aho kwivuga ko Burundi ari igihugu c'abarundi, duca tuvuga ko Burundi ari igihugu c'abahutu n'abatutsi n'abatwa. None abarundi bari bagiye he? Erega ntawe ari kucubaka atari umurundi. Twari twigize abanyamahanga mu gihugu cacu, turitwara ubwene gihugu bwacu. None ubu rero turageze mu bihe vyo gusubira kwiremarema kugira ngo tureme umurundi mushasha muri twebwe nyene abarundi. Nta wundi n'umwe azoza kubutwubakira. Nagira ndababwire, igihe cyose tuzovuga ko Burundi ari igihugu c'abahutu n'abatutsi n'abatwa, muze mumenye ko duhuvye duhejeje gusambura igihugu cacu, kuko tuzoba tukigize igihugu c'ubugwibugwi, nikizoba kikiri igihugu kimwe rudende. Twame tuzi ko turi umuryango umwe, umuryango w'abarundi, turi ubwoko bw'abarundi. Hanyuma muri abo barundi dufise imiryango nka ya miryango y'abanyisirayeli. Ubuhutu si umuryango uwatwishe, nagira ndababwire, yatwishe mu gufata agashira kuri karangamuntu yuko ubwenegihugu bwacu ari ubuhutu, ari ubututsi, ari ubutwa. Aranga kuvuga ko ubwenegihugu bwacu ari umurundi. None rero dubishire ku mutima ko turi abarundi. Sinifuza na gatoyi kugwaruka rwacu ruzokurira mu vyiyumviro bishaje twebwe twakuriyemwo. Dushaka kugwaruka rwacu rukura ari abarundi, bateza imbere Uburundi kugira igihugu cacu kibe igihugu cifashe. Duhingura ivyo dufise, duhingura ivyo dufise.